Станислав Афанасьев кэмин бэйэм олохтоох майабын. Аҕам майа, ийэм Чүүйэ Ходоро. Хомус аан дойдуга киин Хомус аан дойдутааҕы киинигэр уонна түмэлигэр 19 сыллаахтан үлэлиибин. Бу хаартыската Майа хаартыската Майаны 5-6 иһиттэн түһэрбит хаартыскалара Санкт-Петербургтан Кунсткамера музейыттан көстөн кэлбитэ. Онно биир хаартыскаҕа бу Таҥарабыт дьиэтин 32 жыл 34 сыллааҕы тас көстүүтэ. Бу мин турар сирбиттэн түһэрбиттэр, ким түһэрбитэ биллибэт, онтон билигин чинчийэ сылдьабыт. Ту көстүүтүгэр буолла көрүүгү кытта колоколбут маска кэлэн ыйанан туруп тардан көрдүлэр дии билигин. Итинник хаартыскаҕа мен хайдах баарынан да олнук били урукку көстүүтүн курдук историческай били түһүү буоллаҕа дии. Ол момент итинник киирэр киирдэ. Киһи бэҕэ кэлбит, олус кэрэхсэбиллээх. Хааска майаны майаны ол 5-6 иһиттэн түһэрэлэр ол хара ыырыттан түһэрбиттэр. Бу манна туох турбута бу урукку милиция диэтигэр урукку илин хаҥал управатын диэтэ көһөрүллэн аҕалан манна турбута. Итиннэ военкомат иннигэр буоллаҕына баай холуйуоптар дьиэлэри көһөрүллэн аҕалан эмиэ турбута. Ол хааскаларга эмиэ барыта киллэриллибит этэ.